Bona tɛtɛ na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bawenge dimala longo o kalata Yesaya bepasi mwatanu na betanu miemba dom na dom na mo ndena dimalongomo dimalanga siko dimala olongo mwenge djeno okeka betukwedi communautaire altérée Kaminyangadu Mianji. Kaminyangadu Mianji Mimatate madiba Dimabele wa mayiba Nande dango Emmanuel Mu loko loko Siba omoniasu Bewudi ba Yehova Ya osopise biso Mu loko loko Siba omoniasu Bewudi ba Yehova Ya osopise biso Eya osopise biso mbua na mayiba onin ponda yalango di mabwano monyongi na yongwane biso onyola josela bodu bwa sudina la Yesu Kristo. Amen. Yesaya bepasi mwatanu na betanu miemba dom na mo otene tila bena kana mbua na mayiba bamawano omoi nde basitimbe pe ote e be te na basopise miniangadu owongise mo na pumele pe mbota o bola musaidi mbolako nyanja ipeda nika pende e mabeno ne yalam ebusimba omudumbu e si matimba na mba tete e betena elondise mpulimam na domse pe nje na lom nomo o bola. Amen. Bona tete na bona yeye min miemba mende ni ya mambale mbale tutele ndemba seponu maboso jongele nya mamutu mena litano nde mnyenge ojokele o wasambua ojoka nya ya maloko yese didimbea mloko nde na nyopinya ena itabiso nginya oniponda ebanja mkoko na madiba otete na bana mine etande lambo di pepe tande longele na nimbua nyende nyolasu onyolasu bukate kamangolo maako na owasa matina dilongo na jangolo ko kastum munyenge mutande mwasu mona mo nde disisontane na yende esoka esoka mbale ya Yehova inantanu yolise ni mbua ojongwane na mielemi ye bepuma ojongwane na yene mbola koyese iwele opumea onyola da dipoko la bana ba Yehova nde na jesela bubwam bandolo o Kristo nin kande nye dibie dindene la Yehova dibie la di pakapakan ebanja na bodino mbolako abino pena di mada ayolise mbuao nikapende ino mbale na na abodino mbolako nyamudi nyena nyende yalao mbuwa popenye ni mayolisabe na ni mbolako ewele opumea na mbale ni mbua nyende mbua mudimo ao musangi di pulisemo di wasemo di bwenyo ngao na mbola kwa nyamotete ewele opumea na mbale. ó maloŋgɛ́ másu. Mɔ́mɛ́nɛ́ ní e sáŋgwá mú mudí a sípsɛ tɛ́ mɔ́. Bisɔ́ pɛ́ di malóndá na mbáki ónyólá ɓepumá di mɛ́ndɛnɔ́ tata ɓɔ́tisɛ mikanjo másu ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Na mabolá ndé wa masôma Nyambe wekɛ onyólá yéne yala. Na mabolá ndé wa masôma o nyólá ngéyɛsɛ yena onɛŋgɛ́lɛnɔ́ bisɔ́ na mudi mɔ́ŋgɔ́ musangi toɓotoɓo mú ɗoŋgá mɛ́sɔ pisɛ́ mbólako ní eyaláŋgɔ́ ó milemá másu. Yɔ́lísɛ́ mbúá mudí mɔ́ŋgɔ́ a sáŋgó, wa núkwádi ná e sí mayɔ́lɛ́ tětě, yɔ́lísɛ́ mɔ́ ó mún mudio, ó mɔ́nyá milemá másu myánjí, yɔ́lísɛ́ mbúá ŋgɔ́ nyá mudí musangi. Yɔ́lísɛ́ mɔ́ ó milemá má mikúsa na ɓána ɓá nyué, ó milemá má mandáɓo másu má mbia, yɔ́lísɛ́ mɔ́ ó téte na mwembá mɔ́ŋgɔ́, ɗómláŋgedi na mawondi má mwembá mɔ́ŋgɔ́ má wɛlɛ ndé ó ɓɔ́tɔ ndé na ɓɔ́tisa ɓɛnjɛ́ ná e mawɛ́ na wá. Yɔ́lísɛ́ mɔ́ tómba dimɛnɛ ó nín wásē, íná ó masú máō mɛ́sɛ̄, eyaláŋgɔ́ é tɛ́ŋgɛ̂n ó kasaɓɛ. Námsɛ́ ɓôn mbúnyá ó muyáó mɔ́ŋgɔ́ ḿpétí ó dina lá Yesu Kristo sáŋgwásu. Amen.